Nyob zoo ib tsoom phooj ywg cov uas saib sawv daws, hnub no kuv muaj ob peb lo lus hais txhawb zog mus rau peb tus ntxhais Hmoob uas hais tias nws keej tshaj plaws nyob rau sab teb chaws Amelikas, thiab kuv zoo siab kawg nkaus uas hais tias tau hais tias hnub no kuv tawm tuaj hais nyob rau saum huab saum cua no los vim yog kuv yog Hmoob, kuv hais lus Hmoob ib yam li nej sawv daws thiab no na yom. Ces hnub no kuv thiaj li pom tau hais tias tau muaj 100 tawm xyoo lossis 30 tawm lub xyoo no peb kuj tsis tau pom dua hais tias peb cov ntxhais Hmoob muaj ib tug muaj tsab peev xwm uas hais tias mus nrog lawv sib tw hais txog tej yam kev sib tw phom sij, tej yam kev sib tw ntawm no no ces peb tsuas yog pom tau yav tas dhau los peb tsuas pom tau hais tias luag lwm tsav tib neeg lossis lwm haiv neeg lawv thiaj li ua tau xwb. Tab sis hnub no kuv kuj pom tau hais tias peb kuj muaj ib tug ntxhais Hmoob ua tau li luag lwm haiv neeg lawm thiab, thiab ua tau tej yam keej tshaj plaws, ua tau tej yam uas hais tias peb tsis tau pom dua, ces hnub no peb pom kiag ntawm peb lub qhov muag hais tias peb muaj ib tug ntxhais Hmoob, nws ua tau zoo tshaj plaws li no lawm. Peb cov Hmoob yeej muaj coob leej ntau tug yeej yog ua tau keej tshaj plaws mus rau lwm yam lawm thiab. Tab sis mus rau lwm yam no ces muaj coob leej ntau tug kuj ua tau keej lawm. Tab sis tau tias hnub no kuv ho tawm suab tuaj hais nyob rau saum huab saum cua no txhawb zog mus rau tus muam ntawm no los yog vim kuv pom tau hais tias tus muam no tib leeg nkaus nws thiaj li ua tau cov txuj ci thiab ua tau tej yam uas hais tias cov ntawm no peb Hmoob no ces peb kuj tsis paub hais tias yuav tis lub npe hu li cas thiab na yom. Tab sis peb pom tau hais tias nws dhia thiab nws ua tau tej yam txuj ci zoo li no no ces keej tshaj plaws li lawm. Ces cov no ces peb pom tau tias dhia li no ces zoo ib yam li os liab txais ntoo lossis liab dhia saum ntoo no na yom. Tej yam zoo li no no ces peb kuj pom tau tias peb pom liab nws dhia xwb, tab sis hnub no no ces peb pom kiag ntawm qhov muag hais tias peb Hmoob kuj muaj cov uas ua tau keej thiab heev ib yam li liab lawm thiab no na. Ces kuj yog ib qho uas kuv nrog tus muam no zoo siab thiab. Ces kuv ho hais ob peb lo lus mus rau peb cov Hmoob uas hais tias nyob thoob plaws rau hauv lub ntiaj teb no, tsis hais koj nyob rau lub teb chaws twg, nyob rau Suav teb, Phab Mab, Nplog, Thaib, Nyab Laj los hais rau nej sawv daws hais tias kuv xav kom peb cov Hmoob txhua leej txhua tus nyob txhua txhua lub teb chaws no, kom txhua tus muaj tsab peev xwm ua tau kom yus lub koob lub npe nrov ib yam li tus muam uas nyob rau sab Amelikas es nws ua tau ntau ntau yam peb sawv daws kuj nyiam nyiam no thiab na. Ces peb tus muam ntawm no nws kuj nyob rau sab Amelikas, coob leej ntau tus lawv yeej hais txog nws lub npe ntau dhau heev lawm. Ces hnub no kuv tsuas yog hais tias peb tus muam xwb no na yom, peb tus muam Hmoob uas tias nyob rau sab teb chaws Amelikas es nws muaj tsab peev xwm ua tau ntau yam rau peb sawv daws pom, ua ntau yam rau peb sawv daws paub txog hais tias peb Hmoob tseem muaj cov uas muaj peev xwm thiab muaj cov uas keej keej li tus ntxhais no thiab. Ces tshaj cov lus ntawm no mus rau peb cov Hmoob sawv daws kom txhua leej txhua tus tsis txhob tso tseg txoj kev uas kawm ntaub kawm ntawv lossis kawm txuj kawm ci, mus kawm tej yam keej keej ib yam li tus muam no, kom txhob tso tseg es sawv daws, tsis hais nyob rau sab Amelikas, nyob rau sab Nyab Laj los kom peb cov Hmoob sawv daws kuj muaj txhij muaj txhua. Sab Nyab Laj los kuj muaj, sab Suav los kuj muaj, sab Thaib los kuj muaj, sab Nplog los kuj muaj thiab no na. Ces peb cov Hmoob sawv daws thiaj li muaj koob nrov npe mus thoob plaws rau hauv lub ntiaj teb no. Peb pom tau hais tias peb tus muam ntawm no nws twb ua tau yam uas peb sawv daws pom, nws lub koob lub npe twb nrov mus thoob sav thoob rau hauv lub ntiaj teb no lawm. Muab hais kiag hais tias nws yeej thoob rau lub ntiaj teb no lawm. Yog hais tias tsis thoob ces kuv yeej tsis pom thiab kuv yeej tsis muaj lus los hais rau saum huab saum cua no lawm thiab. Ces kuv kuj pom kiag lawm thiab ces hnub no kuv thiaj li tuaj hais rau peb tsoom Hmoob sawv daws. Txawm tias nyob rau lub teb chaws twg los peb cov Hmoob yog hais tias tsis kawm xwb, yog tias peb kawm ces peb yeej muaj peev xwm ib yam nkaus. thiab peb yeej keej ib yam nkaus li thiab es peb txhob tso tseg txoj kev kawm ntaub kawm ntawv, txhob tso tseg txoj kev uas peb nrog luag sib tw ntawm no, kom peb tsoom Hmoob sawv daws peb thiaj li caum cuag luag lwm tsav tib neeg, thiab peb tsoom Hmoob sawv daws thiaj li muaj koob nrov npe mus thoob plaws rau lub ntiaj teb no thiab. Ces xws li kuv pom tas li no no ces tsuas muaj tib tug es thiaj li ua tau tej yam txuj ci tseem ceeb zoo li no rau peb sawv daws tau saib tau pom lawm xwb. Ho yog lwm haiv neeg ces kuv yeej pom lawm thiab los mas, tab sis hais txog tias peb cov Hmoob ces kuv nyuam qhuav pom thawj thawj zaug xwb na, pom thawj thawj zaug xwb. Ces yav tag dhau los no ces kuv yeej pom tau hais tias tus muam no nws kuj dhia tau zoo kawg nkaus thiab, nws kuj dhia tau zoo tshaj plaws li lawm thiab no na. Tab sis kuv tsis paub hais tias nws yog Hmoob no na, tsis paub hais tias nws yog Hmoob no ces niaj hnub no no ces lawv thiaj li muaj xov xwm tshaj tawm qhia rau peb tsoom Hmoob sawv daws thoob rau lub ntiaj teb no paub hais tias tus muam ntawm no nws yog Hmoob thiab no na. Vim rau tias yav tag los kuv pom no ces nws tsuas yog hais lus Meskas thiab hais cov lus Meskas ntawd xwb no ces kuv tsis paub hais tias nws yog Hmoob no na. Ces kuv kuj xav hais tias ntshai nws yog lwm tsav tib neeg lawm xwb. Ces hnub no kuv kuj pom tau hais tias nws yog Hmoob lawm thiab no ces kuv zoo siab tshaj plaws, thiab kuv nrog tus muam no tsev neeg, mus rau nws tej txheeb tej ze, mus rau nws tej kwv tej tij sawv daws zoo siab ib yam nkaus uas nws kuj txais tau lub npe thiab nws kuj tau txais tau tej kev zoo siab los pab rau nws tsev neeg, thiab nws kuj muaj tsab pev xwm siv tag nrho nws tus kheej coj los ua tej hauj lwm uas zoo li no rau peb sawv daws thiab. Tej no tsis yog tias lam nyob nyob lam ua tau. Cov uas lawv ua tau li no yog vim lawv siv tag nrho lawv lub dag lub zog, thiab lawv siv tag nrho lawv lub tswv yim, siv tag nrho lawv tus dag tus zog mas lawv thiaj li ua tau tej yam uas tseem ceeb zoo li no rau peb sawv daws tau saib tau pom nyob rau saum huab saum cua no thiab. Tej yam zoo li no mas yog lawv siv zog heev. Hais rau peb cov Hmoob sawv daws li ntawd, qhia rau peb sawv daws li ntawd, thaum lawv ua tau li no los lawv yeej siv tag nrho lawv lub dag lub zog, thiab lawv yeej siv lawv txoj kev kawm, lawv saib taug lawv txoj kev kawm muaj nuj muaj nqis, thiab lawv thiaj li kawm tau tej yam txuj ci tseem ceeb li no. Hais rau peb cov Hmoob sawv daws, yog leej twg xav kawm kom yus muaj peev xwm zoo ib yam li tus muam ntawm no no los, kom peb yuav tsum muaj lub hom phiaj muaj zeem muag, thiab yuav tsum paub hais tias koj kawm ntaub kawm ntawv no ne, koj yuav kawm los ua ib tug dab tsi, lossis koj kawm ntaub kawm ntawv no ne koj yuav kawm los pab koj dab tsi thiab, mas koj thiaj li paub meej hais tias koj yuav kawm tau mas koj thiaj mus ua tau ib yam hauj lwm coj los pab rau koj tus kheej. Yog hais tias koj twb tsis paub hais tias koj kawm ntaub kawm ntawv ntawm no ne, koj yuav kawm los ua dab tsi, ces hnub no cug pob ntseg los mloog, thiab los ntawm no kuv yuav qhia rau koj hais tias tej niam tej txiv lawv rau yus kawm ntaub kawm ntawv yog vim li cas. Lawv xav kom yus txawj thiab ntse, xav kom yus muaj peev xwm, xav kom yus lwm leej lwm tus sab nraud lawv saib taug yus, lawv thiaj li rau yus kawm ntaub kawm ntawv, kawm txawj kawm ntse, coj los pab rau yus tej kwv tej tij, coj los pab rau yus tej txheeb tej ze, coj los pab rau yus tsev neeg. Qhov no yog qhov tseem ceeb. Ces tej laug lawv rau yus kawm ntaub kawm ntawv ces lawv ntshaw ces yog ntshaw qhov no xwb, yog lwm yam ces lawv yeej tsis ntshaw li. Muaj ib txhia peb kuj pom tau hais tias mus kawm ntaub kawm ntawv tag rov qab los tsis xyaum txim txiaj mus tub sab tub nyiag. Tsis tas li ntawd ib txhia tseem mus quav yeeb quav tshuaj, ua luam yaj yeeb txhom cai, raug luag nteg, mus kawm li ub li no, zoo rau saum huab saum cua peb pom li no thiab. Yog nej mus kawm xyaum ua tej yam zoo li no xwb ces kuv thov cheem nej sawv daws, tus hlub tus yau, cheem kom nej txhob mus kawm ntaub kawm ntawv ces zoo lawm, es tsis txhob muab yus lub sij hawm coj mus kawm ntaub kawm ntawv, es kawm kawm tag ces ho los tub sab tub nyiag ua luam yaj yeeb, mus twv txiaj yuam pov sib ntaus sib tua, ua dau ua dig, qw ua nqaj ua nqug, quav dej quav cawv. Yog nej mus kawm zoo li no xwb ces tso tseg na. Tsis yog hais tias hais txog txoj kev quav dej quav cawv ces yuav tso rau nej sawv daws. Tab sis txoj kev lo lus uas hais tias kuav dej kuav cawv, kuav cawv no ces yog li no, kuav cawv ces muaj yeeg cawv lawm na, ib yam tej laus nej no tias muaj yeeg lawm, tsis haus ces yeej nyob tsis tau lawm no na. Yog kuav cawv mas yog zoo li no. Ho peb cov kwv tij Hmoob sawv daws, peb sawv daws yeej haus cawv kawg nkaus li kuv kuj pom, tab sis cov haus xwb nws tsis yog kuav cawv, tab sis nws tsuas yog haus los txog ntawm txoj kev lom zem, haus los txog ntawm tej kev phooj kev ywg xwb. Nws tsis yog tias, txawm tias tsis muaj phooj ywg los nws yeej tuav nws thauv cawv ntawd haus txhua hnub txhua hmo. Cov kws zoo li no, haus txhua hnub txhua hmo zoo li no, cov no yog cov kuav cawv. Uas cov uas tsuas yog muaj phooj muaj ywg es mam li haus xwb, mas cov no tsis yog cov kuav cawv no na tsoom phooj ywg sawv daws. Thov nej kom cais meej li no thiab, es hais rau peb sawv daws kom peb kawm ntaub kawm ntawv los siv zog thiab. Es tus muam ntawm no nws twb ua lub teeb ci rau peb sawv daws lawm ces peb yuav tau siv zog, peb thiaj li tsom cuag luag lwm tsav tib neeg thiab na. Ces lub sij no ces kuv ho los hais ob peb lo lus li no rau peb sawv daws tau mloog nyob rau saum huab saum cua no li no xwb. Kuj tseg tau ntev hnub kawg nkaus thiab tau ib ob as thiv lawm tsis tau tawm tuaj nyob rau saum huab cua, nyob rau tshooj YouTube Hmoob Xov Xwm 24 xuab moos 21 ntawm no. Ces hnub no mam li tawm tuaj ces mam li sib ntsib dua rau nej lwm zaj, peb mam li sib tham dua, muaj dab tsi no los peb mam li sib noog moo thiab. Yog tias nej xav hu nrog kuv los yeej tau, kuv tus Facebook hu tias Ceeb Laj Xyooj. Leej twg xav hu nrog kuv tham thiab xav ua phooj ua ywg nrog kuv los yeej tau tib si thiab. Peb mam li sib ntsib dua.